Ntxiv no mus ces Vaj Lug Kub wb twb pom nyob tim no, Vaj Lug Kub qhia nyob rau hauv Yausuas tshooj 1 nqe 1 mus 9 thiab nqe 16 mus 18. Lub npe nej yeej pom nyob tim no. Thov caw tus kws lus nyeem Vaj Lug Kub ho sawv los nyeem Vaj Lug Kub tau tim no, thov caw los tau. Zoo siab hnub no peb los mloog Vaj Lug Kub ua kev txhawb rau cov uas Vajtswv tus dej kev nug nyob rau hnub no. Hnub no nej muaj Vajtswv txoj lus mas nej ntxuav rau hauv phau ntawv Yausuas tshooj 1 nqe 1 mus txog 9 thiab nqe 16 mus txog nqe 18, mas peb los nyeem qhov ntawd, tom qab ntawd xib fwb yuav los qhia peb nyob rau zaj no. Nej ntxuav tau Vajtswv txoj lus lawm mas peb los nyeem hais li no. Nyob rau hauv Yausuas tshooj 1 nqe 1 mus txog 9 hais li no: Lub taub hau ntawd tias, Vajtswv hais kom Yausuas mus tua teb chaws Ka na-as. Nqe 1 mus hais li no: Thaum Mauxes uas yog tus Tswv tus tub txib tuag lawm, tus Tswv hais rau Noos tus tub Yausuas uas yog tus pab Mauxes hais tias, koj kuv tus tub txib tuag, kuv tus tub txib Mauxes tuag lawm, nim no koj thiab cov Yixalayees cia li sawv tsees hla tus dej Yauladees mus rau teb chaws uas kuv yuav muab rau lawv. Raws li kuv tau cog lus rau Mauxes lawm hais tias, txhua thaj av uas nej txhais ko taw mus tsuj, kuv yuav muab rau nej. Nej tus ciam teb sab qab teb txij ntua ntawm tiaj suab puam, sab hnub sab qaum teb txij ntua ntawm roob Lenpanoos sab hnub tuaj, txij ntua ntawm tus dej Efalates, thiab sab hnub poob tag nrho teb chaws Hitis, mus ti nkaus rau hiav txwv Meditelanes. Yausuas, thaum koj tseem ua neej nyob, yuav tsis muaj leej twg tawm tsam thiab koj. Kuv yuav nrog nraim koj ib yam li kuv nrog Mauxes. Kuv yuav nrog nraim koj tsis tso koj tseg. Koj ua siab rau qhov tsis txhob ntshai, rau qhov koj yog tus uas yuav coj cov neeg no mus nyob lub teb chaws uas kuv cog lus yuav muab rau lawv cov yawg koob. Koj yuav tsum ua siab rau qhov tsis txhob ntshai leej twg, thiab coj raws li tej kev cai uas tus tub txib Mauxes muab rau koj lawm. Koj tsis txhob tso ib nqe tseg li, koj thiaj yuav kov yeej txhua qhov chaw uas koj yuav mus. Thaum sawv daws tuaj ua ke pe hawm kuv, yuav tsum muaj neeg nyeem kuv phau kev cai rau sawv daws mloog. Koj yuav tsum niaj hnub niaj hmo kawm thiab ua raws li tej lus ntawd, koj tes hauj lwm thiaj yuav tiav thiab vam meej. Koj yuav tsum nco ntsoov tej uas kuv hais rau koj lawm. Koj ua siab rau qhov tsis txhob ntshai, tsis txhob txhawj, thiab tsis txhob poob siab, rau qhov kuv yog tus Tswv uas yog koj tus Vajtswv. Kuv yuav nrog nraim koj txhua qhov uas koj mus. Nqe 16 txog 18. Lawv teb Yausuas hais tias, peb yuav ua txhua yam raws li koj hais, thiab mus raws li uas koj txib peb mus. Peb yuav mloog koj lus ib yam li peb mloog Mauxes lus, thiab peb thov tus Tswv uas yog koj tus Vajtswv nrog nraim koj ib yam li nrog Mauxes. Yog leej twg tawv nyom tsis ua raws li koj hais, peb yuav muab tus ntawd tua pov tseg. Txawm li cas los xij, peb yuav ua siab tau qhawv, tsis txhob ntshai li. Mas ua tsaug Vajtswv txoj lus, kuv nyeem xaus li ntawd. Txuas ntxiv hnub no tus kev coj peb kawm tus Vaj Lug Kub no ces yog xib hwb Txawj Pov Khoj nyob rau lawv tus haum, los yog tus thawj tsav xwm tib teb nyob rau haum, ces thov caw xib hwb los tau, thov caw xib hwb los tau. Nyob zoo peb pawg ntseeg sawv daws. Peb puas nyob zoo thiab? Nyob zoo. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv yuav hu peb los ntseeg Vajtswv Leej Tub Tswv Yexus, thiab coj peb teb chaws tuam xeeb tsiam tuaj yog feem coob na yom. Ces peb cov uas nyob lwm qhov thiab peb ho tuaj rau lub teb chaws ntawm no, los rau Vajtswv txoj kev hlub. Hnub no peb sawv daws thiaj tau tuaj sib ntsib, peb ua Vajtswv tsaug. Ua li uas tus coj sij hawm twb hais thiab peb twb pom daim xov xwm tim no lawm hais tias hnub no peb los ua lub kev cai kom txais xib hwb thiab niam xib hwb Hoob Tshee nkawd los ua xib hwb rau peb pawg ntseeg. Peb kuj ua tsaug uas peb sawv daws cov tswv cuab nej kuj tuaj txhij tuaj txhua rau hnub no, peb los mus ua lub kev cai no ua ke rau lub sij hawm no. Ntxiv no ces kuv yuav hais ob peb lo lus Nyab Laj. Đầu tiên thì cho tôi xin gửi lời từ anh em ở trong điểm nhóm đã được sự quan tâm của các vị chính quyền xã Trung Trải của huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên. Trong nhiều thời gian qua thì cũng đã được chính quyền địa phương tạo điều kiện cho sinh hoạt tôn giáo tập trung. Giờ là không chỉ như vậy nhưng mà đã cũng cấp cái giấy chứng nhận sinh hoạt tôn giáo tập trung cho điểm nhóm tại đây. Rồi cụ thể là cái ngày lễ hôm nay đã được các vị chính quyền tạo điều kiện thì cũng xin gửi lời cảm ơn tới các quý vị lãnh đạo của xã cũng như là của huyện, cùng với lại là một số cơ quan liên quan như là bên an ninh, bên đồn biên phòng. Xin Chúa chúc phước cho quý vị để hoàn thành những trách nhiệm mà Đảng, Nhà nước giao, cũng như là quan tâm cho bà con chúng ta hơn nữa. Peb ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv hlub peb sawv daws. Ua li qhov keeb kwm peb twb nyeem tag los lawm, qhov peb muaj pawg ntseeg hnub no, Vajtswv coj peb sawv daws txoj hau kev ib tus dhau ib tus. Peb muaj cov thawj coj uas hlub Vajtswv, tiv txoj kev txom nyem vim kev ntseeg Vajtswv tuaj ib qho rau ib qho thiab los xaus rau peb lub teb chaws Xi Mas hais ntawm no. Hnub no yog ib hnub uas peb tig rov qab los mus saib thiab peb ua Vajtswv tsaug rau qhov ntawd. Cia peb tuaj sib ntsib ntawm no, kuv giới thiệu kuv tus kheej me ntsis, nej leej twg ntawm no twb paub kuv lawm, tsab tej saib leej twg paub lawm. Tsis coob pes tsawg yom, ntshe yuav rov qhia tag lawm ntawd li. Kuv lub npe yav thaum ntej tub ub hu ua Yaj Pov no, rau qhov yug tau peb tag kis xwb ces cov laus muab tua qaib tis hu plig tis, tab sis mas lub npe hu ua Laj no ces quaj quaj taug, ces tsis nyiam lub npe ntawd, ces thiaj li hu peb yawm tij Hmoob Yaj nyob hauv zos ntawd tuaj kom muab lub npe hloov. Thiaj li muab hloov lub npe tias yog kuv yog Hmoob Yaj ces cia muab hu ua Yaj Pov no. Lub npe uas lawv tua qaib hu ces hu ua Yaj Pov no yom. Ntau xyoo tag los nej yeej hnov kuv lub npe li ntawd lawm. Kuv yog xeem Hmoob Thoj. Tom qab uas ua Vajtswv hauj lwm thiab kawm Vajtswv txoj lus ntau thiab hloov los mus ua xib hwb rau pawg ntseeg thiab rau cheeb tsam, ces lawv tias xib hwb, peb hu koj lub npe ntawd ntev zog ces cia peb muab hloov, ces thiaj li muab hloov lub npe Yaj Pov ua Txawj Pov no lawm. Ces kuv yog xeem Hmoob Thoj. Kuv poj niam yog Hmoob Yaj thiab, nrog xib hwb Hmoob Tshee sib sib tham ces tias tuaj txog ntawd ces Hmoob ntawd muaj yawg Zem ua dab laug, ces dab laug mas yeej tau tau noj txiv na yom. Dab laug noj, dab laug tsaj tsaj mas zeeg hauv ces yeej tau noj thiab, ces nyiam hu li ntawd. Muab hais los ces peb sawv daws puav leej yog kwv yog tij yog neej yog tsav. Yav thaum ntej peb nyob teb chaws Txheeb Huj kuv kuj yog neeg tid thiab. Kuv lub tsho tsuj tsho npua yug es muab faus ces nyob rau teb chaws Looj Sim Pheej ntawm xav mas na. Cov uas nyob ntawm no ces txhia nyob tid ces peb yeej nyob sib sib ze thiab yom, tab sis mas ib leeg ncaim ib qho. Kuv ua Vajtswv tsaug ua hnub no vim muaj Vajtswv txoj kev hlub, Vajtswv coj peb sawv daws los sib ntsib ua ke. Kuv tsev neeg peb muaj coob tsawv, muab tso no peb pom me ntsis thiab yom. Yog Ua li hais ntawd, peb cov nkauj Hmoob Yaj mas txawj yeej zoo ua noob kawg thiab. Yug tau me nyuam tham loj zoo kawg li. Kuv tsis muaj me nyuam tab sis kuv poj niam muaj peb tug me nyuam. Muaj peb tug me nyuam, ces ob tug hlob yog tub, ces ob tug nyuag sawv tom qab no ces yog ob tug tub, thiab ob tug ob sab ntawd ces yog ob tug nyab. Ob tug ib leeg muaj ib tug me nyuam. Tus uas kuv poj niam puag no ces yog tus tub yau uas hnov lub tsho dub li tub, ho tus uas kuv puag ces yog tus tub hlob thiab nyab hlob uas tus hnav lub ris tsho npua doj ntawd li tub. Tus nyuag nyob nruab nrab no ces yog tus nyuag yawg ntxhais yug ntxiv tom qab no. Tus nyuag hlob ntawd twb tau 13 xyoo ces Hmoob kev cai xyov li ntawd thiab yog ntshaw ntshaw tias xav tau ib tug ntxhais ces rov qab yug ib tug ntxhais ntxiv. Ces ib tug niag ntxhais no tam sim no rau 6 xyoo ntau, lawv ib, ces ib tsev neeg muaj li no. Ob peb nyuag hnub ntawd nyuam qhuav ntxiv ib tug rau thiab ces peb yog 10 tug lawm. Hnub no kuv coj peb mus kawm Vajtswv txoj lus li uas tus coj Vaj Lug Kub twb nyeem rau peb lawm, hais txog tus thawj coj uas coj tau vam meej. Peb yuav ua li cas peb thiaj li yog ib tug thawj coj uas coj tau peb pawg ntseeg rau txoj kev vam meej rau ntawm sab kev ntseeg Vajtswv? Hnub no mus peb yuav los mus kawm txog qhov no raws li uas txwj laug hauv pawg ntseeg no twb tau nyeem rau peb sawv daws mloog lawm. Hmo no peb yuav los mus kawm Vajtswv txoj lus rau qhov no seb nws qhia li cas rau peb. Tus thawj coj uas coj tau vam meej, ces peb yuav mus tej qeb xws li ib, tus thawj coj uas coj tau vam meej yog tus uas Vajtswv xaiv. Qhov thib ob, tus thawj coj uas coj tau vam meej yog tus uas muaj Vajtswv pab lossis Vajtswv nyob nrog. Thiab qhov thib peb, yog tus thawj coj uas coj raws li kab li kev cai kev ua thawj coj. Thiab qhov thib plaub, tus thawj coj uas coj tau vam meej yog tus uas muaj laj mej pej xeem sawv daws txhawb. Hmo no peb los mus kawm Vajtswv txoj lus rau qhov no ua ke. Cia peb thov Vajtswv yom. Vajtswv, peb ua koj tsaug uas koj hlub peb pawg ntseeg ntawm no. Koj tau coj peb sawv daws txoj hau kev ib ntus dhau ib ntus. Peb tau tsiv teb tsaws chaw nyob rau qub teb chaws thiab tuaj ib qho rau ib qho tuaj txog lub teb chaws ntawm no. Es peb tau los mus xeem mas ua npe nyob rau lub teb chaws Xi Mas Hais ntawm no li 10 tau lub xyoo. Peb ua koj tsaug rau koj txoj kev tsom kab tsom kwm saib xyuas peb sawv daws dhau los. Hnub no peb sawv daws txav tuaj ua ke rau ntawm no, peb qhuas thiab ua koj tsaug hais tias koj yog tus Tswv pub txoj sia lub zog zoo rau peb, pub huab cua rau peb ua neej, foom koob foom hmoov rau peb lub neej. Yog muab piv rau peb lub neej ntuj qub qab thaum ub peb tsis ntseeg Vajtswv koj, nim no peb tau zoo lawm ntau. Muab piv rau peb lub neej thaum ub peb tsis tau paub koj, nim no peb kaj siab, peb noj qab nyob zoo, peb ua koj tsaug. Es thaum txav tuaj ua ke rau ntawm no peb los mloog koj txoj lus. Thov Vaj Ntsuj Plig koj qhib peb lub siab lub ntsws, cob qhia peb los ntawm koj txoj lus. Peb ua koj tsaug, peb kaim thiab thov moo ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe uas zoo. Amees. Hmo no peb rov qab los rau qhov thib ib hais txog hais tias tus thawj coj uas coj tau vam meej, mas qhov thib ib yog tus uas Vajtswv xaiv. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Yausuas ntawm tshooj 1 nqe 1 mus tag rau nqe 4 mas nws yuav qhia ntau qhov rau peb. Vajtswv txoj lus ntawm no tau qhia hais tias tus thawj coj uas ua tau hauj lwm coj tau peb rau qhov kev vam meej, tus ntawd yog tus uas Vajtswv xaiv. Thib ib, Vajtswv tshuav ib tes hauj lwm uas peb saib nte ntu Vaj Lug Kub ntawm no mas Mauxes yog cov Yixalayees tus thawj coj uas coj lawv tawm nram teb chaws Iziv los rau tej zeb suab puam thiab los xaus rau ntawm tus dej Yauladees sab hnub tuaj. Ces Mauxes tau tag sim neej. Ntu Vaj Lug Kub no thiaj txuas nkaus hais tias thaum Mauxes tau tag sim neej lawm, mas Vajtswv los hais rau Noos tus tub Yausuas uas yog tus pab Mauxes hais tias, kuv tus tub txib Mauxes tuag lawm. Nim no koj thiab cov Yixalayees nej cia li sawv sim hla tus dej Yuladees mus rau sab hnub poob. Es kuv tau cog lus rau Mauxes hais tias txhua thaj chaw uas nej mus tsuj, kuv yuav muab rau nej ua tib si. Ces Vajtswv mam li hais tias qab teb txij tiaj zeb suab puam los, qaum teb txij roob Lepanos, thiab hnub tuaj tag nrho tus dej Yufades, thiab sab hnub poob yog tag nrho hiav txwv Mediterranean. Ntu nruab nrab no Vajtswv yuav muab rau cov Yixalayees li uas Vajtswv tau cog lus rau lawv lawm. Thiab lawv tsis yog yuav tau dawb, lawv tseem yuav mus ntaus tsov ntaus rog yeej, tiam sis thaum lawv mus txog qhov twg, Vajtswv yuav nrog lawv, lawv yuav yeej txog qhov ntawd. Peb muab saib los qhov uas Vajtswv hu tshwj xeeb yog Yausuas ntawm no, los Vajtswv tshuav ib tug dej tig num tseem ceeb uas yuav coj cov Yixalayees mus txais lub teb chaws uas Vajtswv cog lus yuav muab rau lawv thiab lawv cov xeeb leej xeeb ntxwv. Vim li no, tej dej tej num ntawd tsis tau tiav, mas Vajtswv thiaj li hu Yausuas los ua thawj coj, coj cov Yixalayees rau lub neej tom ntej. Qhov uas peb paub tau li no, mas qee Vaj Lug Kub no tau qhia pub rau peb hais tias vim li cas Vajtswv ho siv Yausuas. Yausuas yeej yog ib tug uas twb yeej pab Mauxes los lawm. Hais tau tias yav tag los peb muab saib ua ntej ntu Vaj Lug Kub no mus rau rov rau tom phau Khiav Dim, mas koj yuav pom hais tias Yausuas yog ib tug uas twb yeej pab Mauxes ua dej ua num los lawm. Phau ntawv Khiav Dim tshooj 17, yog koj mus saib no koj yuav pom txog cov Yixalayees lawv ua rog rau cov Amalej thaum cov Amalej tuaj tag kaum. Ces ib tug uas pab Mauxes thiab coj cov txiv neej mus ua tsov ua rog nrog cov Amalej, lub sij hawm ntawd ces twb yog Yausuas ntag. Yausuas yog ib tug uas keej rau sab ua tsov rog, mob siab rau nws haiv tib neeg hais tias kuv yog tus yuav coj cov pej xeem no tiv thaiv peb cov poj niam me nyuam, peb cov peb haiv tib neeg ntag. Yausuas yeej yog ib tug uas hlub nws haiv tib neeg. Yausuas yeej yog ib tug mob siab thiab yeej ua dej ua num tiv thaiv nws haiv tib neeg ntau lub xyoo ua ntej thaum nws los ua thawj coj, nws yeej ua tus pab Mauxes. Qhov thib ob, ib qho peb pom Yausuas txoj kev ntseeg thiab mas yog thaum Mauxes txib 12 tus neeg sawv cev ntawm 12 haiv neeg Yixalayees mus soj ntsuam lub teb chaws Ka na-as thiab rov qab los tshab xov, muaj 10 leej tsis pom zoo hais tias yuav mus txeeb tau lub teb chaws Ka na-as los ua cov Yixalayees tug. Tab sis muaj Yausuas thiab Kalej nkawd yog ob tug uas ruaj siab hais tias Vajtswv nrog peb, peb yuav mus txeeb tau lub teb chaws ntawd. Peb pom Yausuas qhov kev ruaj siab tso siab rau Vajtswv rau lub sij hawm no, yog ib qho uas peb pom tias kuv yeej tos Vajtswv xaiv li ntawd, nws yeej yog ib tug muaj kev ntseeg ruaj khov. Ib, nws hlub nws cov tib neeg, tiv thaiv nws cov tib neeg li ntawd los lawm. Qhov ob, nws yog ib tug ruaj khov rau sab kev ntseeg Vajtswv. Twb yog vim li ntawd 10 leej uas tsis ntseeg Vajtswv ntawd tuag tag rau tej zeb suab puam, tab sis Yausuas thiab Kalej nkawd tseem ua neej nyob tsis laus li thiab mus nkag rau lub teb chaws Vajtswv cog lus tseg. Peb muab saib rau qhov no, hauv peb pawg ntseeg, qhov uas peb coob leej ntau tus dhau los ua thawj coj, mas yog yus tej kwv tij neej tsa txheeb ze lawv xaiv thiab xwb yom, tab sis hnub qee zaug tsis yog li ntawd. Qhov uas peb dhau los mus ua tau thawj coj yog Vajtswv xaiv. Muaj ib pawg ntseeg uas xaiv thaum twg los yog txwj laug no yog pheej raug los mus ua hauj lwm xwb. Yog txawm hais rau kuv no tias xib hwb, qhov uas thaum twg los yus thaum twg los yus mas twb yog yus cov kwv tij tsawg ne. Ces cas koj hais li ntawd? Ces koj paub thaum ntej mas peb Hmoob mas peb muab suav tias txoj kev ua thawj coj rau kev ntseeg Vajtswv mas nom tswv los tsis tau to taub zoo no yom, ces teeb meem yuav raug raug tus ntawd no yom, luag yuav cab mus khi mas cab tus ntawd no yom. Yus cov kwv tij mas txhob muab rau, muab rau tus niag qhua sab nraud uas nws tuag nws tuag nws. Peb Ib txhia mas peb ho txawv li ntawd thiab, hais tias yus xaiv thawj coj los rau pawg ntseeg mas coj pawg ntseeg, xaiv kom tau tus txheeb ze yus. Tab sis mas qe Vaj Lug Kub ntawm no hais tias txoj kev uas yuav coj tau peb pawg ntseeg los rau qhov kev vam meej tiag yog Vajtswv xaiv. Vajtswv xaiv tus neeg uas muaj lub siab hlub nws haiv tib neeg. Vajtswv xaiv tus neeg uas muaj kev ntseeg ruaj khov, nws zoo li lub kaus thiaj li yuav los rau rau peb sawv daws ntxiv. Ntxiv mus mas Vajtswv txoj lus kuj qhia ntawm nqe 3 nqe 4 rau peb hais tias Vajtswv tshuav ib kev hauj lwm uas yuav coj cov Yixalayees mus txeeb lub teb chaws Kha Naa-as, faib dej faib av rau cov Yixalayees. Ces yog li no, Vajtswv cheem tsum ib tug thawj coj los coj zoo li Yausuas ntag. Es Mauxes tag sim neej lawm, tsam no tsis muaj tus thawj coj lawm. Yog lawv yuav coj tau cov thawj coj cov pej xeem mus ntxiv, peb yuav tsum muaj tus thawj coj zoo li no rau peb cov Hmoob thiab yom. Li puas tab tus nyeem keeb kwm tus nyeem los lawm, peb muaj cov, nej cov thaum ua tij ua txiv hlob txiv ntxawm, peb ntseeg Vajtswv nyob rau lub teb chaws, peb yeej kub siab rau kev ntseeg Vajtswv tuaj ib lub teb chaws rau lub teb chaws, nej yog cov ua thawj coj rau peb li ntag. Tab sis los txog hnub no, Hmoob hais xyoob laus ces ntsuag yuav tsum tuaj thiab yom. Peb cov laus, laus zuj zus lawm, cheem tsum muaj cov hluas uas lawv dhau los mus ua thawj coj, lawv tseem yuav coj peb pawg ntseeg ntau xyoo mus ntxiv tom ntej no. Peb yeej yuav rov mus ua tsis tau dab lawm, peb yeej yuav tso tsis tau txoj kev ntseeg Vajtswv tseg lawm. Yog li no, peb cheem tsum yuav tsum muaj thawj coj. Rov qab los mus saib ob qhaub no, xwb Hoo Tshee thiab peb coob tug cov tsav xwm hauv no, tom hnub no lawv dhau los mus ua tau thawj coj rau peb pawg ntseeg, peb yeej twb tiv kev dab tsi, txom nyem, tiv kub tiv ntaiv, noj nplooj nroj nplooj hmab nplooj ntoo ua zaub ua mov yug peb ntau xyoo dhau los rau txoj kev txom nyem ua Vajtswv dej num. Ntau zaug peb taug kev ua Vajtswv dej num txom nyem tsis muaj leej twg pom leej twg hlub. Lawv yog cov uas tiv li ntawd los lawm, peb pom tias yog ua tau li ntawd no, kev ntseeg yeej loj hlob thiab yeej ruaj khov tiag, peb mam li xaiv lawv los ua thawj coj. Vajtswv hu Mauxes thiab Yausuas nkawd los ua thawj coj, yog coj cov Yixalayees mus txais lub teb chaws uas Vajtswv cog lus yuav muab rau cov Yixalayees. Hnub no peb lub teb chaws yuav tsis yog lub ntiaj teb no, peb lub teb chaws yog saum ntuj ceeb tsheej, yog Vajtswv lub teb chaws. Yuav kom peb mus txog lub hom phiaj uas mus txog Vajtswv lub teb chaws, peb niag tseem yog neeg nqaij neeg tawv, peb tseem yog neeg roj neeg ntshav, mas peb cheem tsum yuav tsum muaj tus thawj coj los mus coj peb ua ntu zus. Tsis paub tias xwb Hoo Tshee thiab peb txhia cov no nej pawg ntseeg nej keej npaum cas, tab sis mas kuv twb txeeb tau xwb tus pawg ntseeg no lawm. Thaij lub lim tiam yus qhuab qhia nqe Vaj Lug Kub twg, lwm lub lim tiam rov qab tuaj mloog tuaj nug tias peb kawm nqe twg no ces lawv twb yuav luag tsis nco li lawm tias. Kuv yog ib qee tug no thiaj nco tau xwb, feem coob ces pawv. Peb tias lam ntseeg Vajtswv xwb ho muaj ntau zaug mas peb cheem tsum ib tug thawj coj khov los mus tiv thaiv peb. Tus thawj coj ntawd yog tus tias saib peb yuav txiav txim siab ua dab tsi. Tus thawj coj ntawd txiav txim siab tias yog li ntawd peb lub neej yuav ua li cas. Peb pawg ntseeg no, peb kuj muaj kev ntseeg khov, tab sis kuv ua xwb rau pawg ntseeg dua los lawm kuv pom ib co uas ua rau yus pw tsis tsaug zog li mas yog peb cov niam tsev. Npau suav phem xwb los xwb, hu xov tooj tuaj ces tuaj seev tuaj quaj tuaj ua kua muag kua ntsws hlauv tag. Tuaj pe hawm Vajtswv thaum no thaum twg hais txog thov Vajtswv pab los yeej hais txog kev npau suav, hais txog kev quaj, me nyuam quaj taug, me nyuam quaj taug tshaib plab los thov Vajtswv li tiag. Los yog yuav npau suav phem xwb los, me yawm xwb nws thiaj hais no, xwb koj tuaj txog tom tsev no mam hais koj ntuj teb tag hmo yom, mas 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 tau ris tsho, mam mob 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 mus txog tod muaj dab tsi na, xwb muaj npau suav phem os. Es xav kom koj tuaj thov Vajtswv es thiaj zoo siab na. Ntuj teb tag hmo li ntawd yus sab koj tias npau suav xwb los, yus yog xwb ces tsis zoo hais li cas li ces kawg mus. Hais li ntawd los tseem hais thu puas nyas thiab yog. Hais qhov yus lub siab tias ua li ntawd xwb no los thaum ntawd yuav tau tias ua li os, txhob txhob mas tod. Es peb yeej tsis tau luag li ntawd xwb na yog. Muaj ib co mas nyob pawg ntseeg no los peb yeej pheej lawv dab ntseeg Vajtswv lawm los peb tseem pheej raug dab tsi tsim txom thiab los yog. Hais tias xwb lawm kuv twb tsis kav pw ua ntxeev tiaj li rau qhov poj ntxoog pheej los tsuas tsuas. Xyov cas Hmoob muab dab hu ua poj xwb na, thiab tsis muaj lauv thiab los yog. Hais txog ib zaj los lawv hais txog poj ntxoog li ntawd ces ntshai kawg li, tsuas yus mas yus ncig hu leej twg los tsis hnov. Ces peb cheem tsum muaj ib co thawj coj uas yuav tsum tau tuaj thov Vajtswv rau peb, tuaj txhawb peb lub zog, tuaj pab peb sab kev ntseeg li ntawd, mas thiaj li yuav pab tau peb tua peb txoj kev ntsej mus txog hnub tus Tswv Yexus rov qab los, lossis yuav txhawb peb qhov kev ntseeg ib qeb zuj zus. Koj saib yus cov nyuag lus thov ntawd dog dig li ntawd xwb tab sis lawv cia cia siab tias Vajtswv teb teb lawv tej lus thov lawv thiaj ua luaj thiab mos. Ces no Vajtswv xaiv ib tug neeg uas hlub peb, ruaj siab rau kev ntseeg Vajtswv, thiaj li coj tau peb txoj kev npam neej sab kev pawg ntseeg yav tom ntej. Mas no qhov thib ob, tus thawj coj uas coj tau vam meej yog tus uas muaj Vajtswv pab. Vajtswv txoj lus ntawm no mas Vajtswv yeej hais rau Yausuas hais tias, Yausuas, thaum koj tseem ua neej nyob mas yuav tsis muaj leej twg kov yeej koj na. Vim li cas ua li ntawd? Kuv yuav nrog nraim koj, kuv yuav nrog nraim koj ib yam li kuv nrog Mauxes. Ces peb thiaj pom tias, o, tos Yausuas ua tau hauj lwm zoo, tsis yog Yausuas ua, Vajtswv siv Yausuas xwb. Peb txhia peb los ua Vajtswv hauj lwm peb yeej ua tau pov thawj tim khawv li Yausuas tias Vajtswv nrog peb, peb thiaj ua tau. Peb yuav ua tau ib tug thawj coj zoo rau pawg ntseeg, yuav tsum yog peb muaj Vajtswv nyob nrog peb. Vajtswv txoj lus ntawm no tau qhia pub rau peb tias txhua thaj chaw uas koj txhais ko taw mus tsuj, kuv yuav muab rau koj thiab cov nej cov Yixalayees koj tug. Yausuas yuav tsum yog tus muaj siab tawv qhawv, tsis yog tawv xwb tiam sis yuav tsum muaj zog thiab yuav tsum rhais ruam mus mas thiaj li yeej txhua qhov uas Yausuas, Vajtswv nrog Yausuas ntag. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no peb muab saib los txoj kev ua thawj coj tseem ceeb. Tos Vajtswv hais li no rau Yausuas los txoj kev ua thawj coj uas coj cov Yixalayees nws tsis yog noob neej ntiaj teb li, tab sis yog Vajtswv. Vajtswv yog tus tsim haiv neeg Yixalayees, haiv neeg ntawd tseem ceeb tshwj xeeb rau Vajtswv, mas Vajtswv thiaj li yuav tsum nrhiav thawj coj los kom tus thawj coj ntawd txuas ncauj txuas lus sawv cev Vajtswv los mus ua dej ua num pab rau cov laj mej pej xeem sawv daws. Ua li puas tab kuv hais, muab saib los peb pawg ntseeg tuaj ntau lub teb chaws, tuaj txog teb chaws no, peb pom tau hais tias txoj kev muaj thawj coj, qhov uas peb mus txog qhov twg peb mus ua pab ua pawg li no mas xwb yog caum thawj coj xwb. Nej xav puas yog li ntawd? Sab laj, teb chaws tuam xeeb tsiam nyob tsis tau, muaj kev tsim txom kev ntseeg Vajtswv ces kuv khiav lauj no ces yog loj koj khiav ces kuv khiav thiab. Peb thiaj khiav ib qho rau ib qho. Peb caum peb cov thawj coj, peb caum peb cov tib neeg uas peb hlub tshua. Lawv yog cov uas tiv kev txom nyem rau peb thiab peb tso tsis tau lawv tseg. Lawv yog cov uas muaj lub siab hlub peb, hmov tshua txog peb, lawv yog cov uas nrog peb tiv txoj kev txom nyem rau ntau yam, thauj zaug peb cheem tsum lawv. Thiab peb yeej xav tias tus thawj coj li ntawd yeej yog tus uas muaj lub siab li Vajtswv lub, yam uas mob Vajtswv siab yam ntawd mob nws siab, yam uas Vajtswv hlub, Vajtswv nyiam, nws hlub thiab nws nyiam yam ntawd. Ua rau peb coob leej ntau tug peb tso siab tau rau txoj kev ua thawj coj zoo li no. Ces thov Vajtswv pab rau peb sawv daws cov twb ua thawj coj dhau los lawm thiab tseem yuav ua thawj coj mus ntxiv, kom peb nco ntsoov hais tias qhov uas peb ua tsis yog peb ua tau, tab sis vim Vajtswv nrog peb xwb peb thiaj ua tau. Kuv muab xav li no, qhov uas yus dhau los mus ua tau thawj coj zoo mas vim muaj yus cov neeg xwb. Yus twb tsis nyiam keej thov Vajtswv li Mauxes thiab yom, yus hais lus tsis tshua meej, hais lus tsis tshua zoo, tsis keej li lwm leej lwm tus. Tab sis Vajtswv siv yus, yus mus tsa tes thov Vajtswv rau luag xwb luag zoo mob lawm. Luag tias xwb, ob hnub ntawd koj tuaj thov Vajtswv rau kuv, kuv zoo ua koj tsaug. Yus tias ob ua li, yus ua kaj tau tshee plhaw thiab yom. Hais ob los tsis qab tsis tsuag ntawd nws zoo thiab os. Peb muaj tej tug mas raug dab tsis txom, dab muab caij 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 npleg qhuav tag twb yuav tuag. Yus mus tsa tes thov Vajtswv rau xwb, xwb koj thov kiag Vajtswv no nws dab khiav kiag no yom. Yus muaj hwj chim npaum ntawd, tab sis mas rov qab los xav tias Vajtswv siv yus, Vajtswv siv yus. Thaum yus zoo li no mas lawv mam txhawb yus zog thiab no. Tias ub, yog muaj haib npaum ntawd tiag mas ntshe yuav tau siv zog tiag thiab no mas yus thiaj tau siv zog. Peb muaj peb cov tswv cuab nej nyob txom txom nyem li no, es ua rau peb coob tus thawj coj uas muaj lub siab hlub sawv daws hais tias yuav tsis cia cov neeg no nyob tsis muaj thawj coj. Peb yuav tsum tau tiv tiv txom nyem mus kawm Vajtswv txoj lus rov qab los coj cov neeg no sawv daws. Ua rau peb qaug tsheb no, qaug tsheb no mas tsis yog peb cov kwv tij Hmoob Txaij hais ntog tsheb tom tej kev, tab sis tej qaug tsheb no mas yog ntua xwb yog. Peb cov kwv tij Hmoob Txaij mas tias yog qaug tsheb no mas ntog no. Ces nej txhob to taub yuam kev tias peb nyuam ntog pes tsawg zaug. Peb tiv tiv txom nyem li ntawd ntau lub xyoo. Xib hwb Hoo Tshee, txwj laug Suav Kiv thiab peb cov coob tug hauv no ces peb yeej zoo li ntawd. Yus sawv hlub yus ntxhais ko taw, yus sawv yus tsev neeg ua ntau yam, vim yus yeej ntseeg tias Vajtswv yog tus pab yus, tab sis muaj qee zaug yus pab yus rau txoj kev ua thawj coj thiab. Kwv tij neej tsa, peb muab xav txog tej no mas ntau zaug peb los ua thawj coj, Vajtswv yeej pab peb tiag thiab, tab sis ntau zaug kuj qaug zog kawg. Kuv ua txwj laug thiab ua xib hwb rau peb pawg ntseeg huv si yog yuav luag 15 lub xyoo. Cov xib hwb cov niam tswv cuab tuaj niaj hnub tuaj mloog yus lus qhuab qhia no ces ib txhia lawv yeej nyiam yus thiab mas, tab sis mas ib txhia mas twb tsis nyiam yus thiab yom. Qhov yus xav tias lawv tsis nyiam yus mas lawv muaj mov noj twb tsis caw yus ne. Ua tej tug npua muaj tsheej puas tag kis twb tsis nyiam pub ib qho yus noj ne yom. Yus yeej paub tias yus ces. Ntseeg tias peb coob tus no peb zoo li ntawd. Thaum peb muaj mob muaj nkeeg mas peb tias xib hwb, xib hwb no puas yog? Tab sis thaum noj ces qab koj a no. Peb twb muab noj tag.